Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvrà poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vshvtlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tø 39 ciq kèní 56 høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Mari nø Elizabet yv́ng dì we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq dèní mòngkà taq svmarérì í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø èshøt ègv̀n èlúnòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø èshøt ègv̀n lúnòe. Akvt kèní kukaq mvril nø mvril vrv̀mí ngà svng èshøt ègv̀n lúnme èvl longe. Cv́ngzà góng dvchøpshì we mòngkà kàngpè Yesuò angmè í rvt gvrayí nø ang svng góng bøp we nvng shì we mvvl dvciqciq cúnshì lúnlv́m rvt shagóng nvng shànshér pvlacè nø muqlàng mungdàn taq chv̀ng tv̀m vbun bǿà. Marií èyà ngò ngà nø kàngpè ang vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq v̄lò nø vtoò rvt angò nøt mv́ngshè we rvt gvrayí nø gvzá té vtvng shvlá vtvng we bv̀nlì svng ang nvng ang taqkèní tiqdvtvng vto lún bǿshà we íe. Akvt Marií nø angcè pèí jor lún bǿà shì yv́ng kèní zun lún nò dø Mari gø jor lún bǿà nø muqlàng mungdàn svng tv̀m vbun bǿà we íe. Mèdo Mari nø muqlàng mungdàn kaq svng tv̀m vbun bǿà we bóy angni nø nøngmaq dvpvt gvzá vlǿmshìlv́m dang nvng nøngmaq dvpvt tvrà shvrshú shvlá íáìe. Vrá nø nøngmaq shvngbe dvpvt dvhø̀ taqkèní røtā dvbvngshú gø íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe gø mèdo Marií èyà ngò ngà nø vkàngpè ang vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq v̄lò dø tiqdvchá vtoshàì nø vdè wurgv́ng vdè baqshàì nø gvray mungdàn tuqlv́m tvrà ding we dang taq cv̀nlv́m wàí wvng shvt we mòngkà yayv́ng nà lòe. Shvngbe kà svng oqà. Ngà tø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacèí èshvla vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùngmà shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀m nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq góng kvp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacèí èshvla dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrà nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà lv̀ngdø̀m shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtà. Nà jor nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtvl màyvp màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt mvcv̀n svng pè ngà tiq góng køp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacè í èshvla. Dø we rvgà mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrà nø. Shànshér pvlacè ngà dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø nvrv̀m nøt mvcv̀n shvngbe ngà tiq góng køp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacè í èshvla. Dø we rvgà mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrà nø. Shànshér pvlacè ngà dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Vlv́ng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lv́ngcha dv́ng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø shaí dv́ngte taqkèní ngà shaké rà we mvtú 10 dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tiq taq vsvng shvngbe nø ngà shashøng rvt gvzà mvke we ínìgø nvgøp yv́ng gùng ra we v́mlv́m pv̀nrì taqkèní mvlǿm vtvng tiqpv̀n í rvt ngà shashø̀ng we vsvng gvzà v̄le. Vní taq batshìyvng we v́mlv́m tiqpv̀n gø íe. Ngà angpv̀npv̀n ngà shakerì nø ngà sha mvkerì mvdv̀mø bat yv̀nge wa nø shø̀nò we v̄le. Ngà shìcè kèní ngà kangrì høq dvgá sharì mvdv̀m nø mvnø̄yò rvt ké byo we svng gø shá lúnshìe. Vshø̀m taq ngà sha nø nǿnyòre. Ngà sha nø vshu weó nǿnyòr we tiqpv̀n íe. Vyúngkvn yv̀ngrì nvng nàshúò nìgø vyúngkvn yv̀ng dvtrì màshvmv́ngkéò té wa lè v́m byoe. Vbì taq ngà sha taq nø vsvng góng dvpvt vjú vl we dvtpv̀nrì mvmekø̀me. Vitamin dvt angpv̀n, shv̀m dvt nvng protein dvt dv̀n vdeqe. Wervt vde góng vdùng taq rà we dvtrì rvmshì lúnlv́m rvt v́mlv́m dvkv́ngshì ràe. Pungwà taq ngà sha taq nø só kv̀mcè wa vbáe. Welòng só nø góng dvpvt nvng ne dvpvt vjú vl we só íe. Vchuq taq ngà sha nø puqkè taq jøk yòre. Ngà sha nø kadø èkøtnò nìgø puqá zàlv́m gónggí mvrá. Mvzvng nvng èkøtnò nìgø puqá mvzá puqkè taq jøk yòr we tiqpv̀n íe. Puqkè vna vlrì dvpvt gvzà v́m shvla we tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq ngà shaí nø nvrø̀m nònggùn svng gø dvkv́nge. Ngà sha nø só v́m màshvlarì dvpvt v́mpà shvlá íe. Ngà sha taq vbá we só nø nvrø̀m shvwi dvgù svng gvzà nònggùn dvkv́ng lú nòe. Dvgù màmvcøn dø ga lú nòe. Shvwi tvríshìlv́m dang taq gø nònggùn zíòe. Vshvt taq shvrø kv́ng we, ngà sha taq shvrø dvká ngò we, calcium nvng vitamin D dvt vbá rvt shvrø dvpvt gvzà vjú v̄le. Dvgø̀ taq vgo mvcì shiqshàn we ngàshà nø vsvng kaq sha dvban we tiqpv̀n vbá nø vgo mvcì dvpvt gvzà vjú v̄le. Cv̀mré gúng í rì dvpvt ngàshà gvzà ke weí cv̀mré dvpvt vgo mvcì shvlae. Inìgø cv̀mré gúng í dvgvp nvmukdvra ngà svng nø vyáshì ràe. Vrá nø shotlaik we ngá nvng shàpv̀n rì gø vyáshì ràe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq záyv̀ng dvban we ngàshà gvzà ke rvt shvrǿng ra dvgvp vna dvzv́r lung svng dvcà mòe. Tvre vna nvng gìngca angpv̀n svng gø vgám lú nòe. Wervt ngàshà svng nø gur mvdaq we tiqpv̀n dø dvdut nø ké ràe wa nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Dvpvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shvngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dini døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvle nø nònggùn zi mvyønge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zi mvyønge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø Gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøl ra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi mvyønge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtan nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiq gvn gvnshì we nvng vbunge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakà nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pàrvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè dv́ng dvyøq kvt kèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá.